Ljudi moji, bila je nedavno politička utrka. Ja sam apolitičan, uopće nisam služao, znam da je nekakva žuta i nekakav slijedi frajer. Su bili stalno i hajde gdje ti ideš meni, ja bom tebi, znaš kaj, ti si budala, a ti kuljo jedna, reći ću te mami, ja bom slišao na srednjake pa bom pozval Čuzu i Kamcu da te prebiju, jebem kaj žele. Tako je to bilo, oni se kao neke svađaju. A to su ljudi moji političari. Ti političari izmislili su brdo pokreta. Gle, imaš predizbornu kampanju, imaš mandat. Ne. U predizbornoj kampanji paučevi moraju biti okrenuti prema tebi. Pokazuješ na sebe. Jebe si. Ja ću pobjediti. Na sebe. Još je i faca ono, prepotentna. Sad, dobije on te izbore, prođe mandat i ko onaj mladi političar jedan i onaj drugi, niš ne naprave, pazi, niš. 5 godina kasnije isto sve. Rulja, ko zombi, idu po gradu, 5 ambalažu skupljaju, ništa. Ono. Sad oni imaju drugu čagicu. On je kriv, ne?